Shantir Bazaro phiyokjakha kwtal petrol pump. Mwtai khulumwi Dharma Guru Maharaj Jetharamni yakromwi srangsalo Shantir Bazaro kwtal petrol pump phiyogwi rwjakha. Naithotok panda khlaiwi Shantir Bazar BSF camp gana amchaio Messrs Boirop Agency ni luachimung bai Bharat Petroleum ni kwtal petrol pump phiyogwi rwjakha. Phiyogwi rwmani pandao manjagwi kha BSF ni 114 number battalion ni commandant Bonomali Lal, Boson Barma, Hemonto Barma khobwi juda juda mung gwnang adongrokni manjakmung bai kwtal petrol pump phiyogwi rwjakha. Swkango tong kosong lukurok malkhung mothornai malkhung chaloknairok jora thwgwi line romwi bachaui tongna nango. Tabuk tai jora thwgwi bachai line romwi tongnani nang glak, datino petrol rwjaknai, datino petrol manbainai. Kwtal petrol pump phiyokjakmani jarwi malkhung chaloknairokbo petrol ni bagwi tai uanana nang glak kha. ये जो आज नया पंप का शुरुआत हुआ है भारत पेट्रोलियम का, बहुत अच्छा ब्रांड है और जिन लोगों ने शुरुआत किया है उनका इस क्षेत्र में बहुत सारे पंप हैं और इनकी अपनी एक प्रतिष्ठा है। ये लोग शुद्धता से कहीं भी समझौता नहीं करते। यहाँ से तेल भरवाने का मतलब है 100% प्योर होना और इस क्षेत्र के लोगों को नई सुविधा मिलेगी, उसके हिसाब से ये भैरव energy petrol pump शुरू किया गया है। और मेरे साथ में राजस्थान से बादेड़ भैरव धाम से पधारे हुए महंत जी हैं, श्री जेठाराम जी। তুমি আছো রান্নাঘরে, তাই সুগন্ধে ভরে। যা খুশি তেমনই খাই, তোমার জাদুর রান্নায়। থাকে শুধু লং তরাই, থাকে শুধু লং তরাই। কত কেজি রান্না হয়, মনটাই করছো জয়। ভালোবেসে বলছি তাই, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই, চাই শুধু লং তরাই। লং তরাই গুঁড়ো মশলা, রান্নায় তোমাকে চাই। চাই শুধু লং তরাই। স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লং তরাই। কি ভালো খেতে! শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লং তরাই। অপূর্ব সুগন্ধ। পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার, গাওয়া ঘি প্রিয় সবার, লং তরাই। একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি। বিশুদ্ধ ঘি, নাম মনে রেখো, লং তরাই। লং তরাই ঘি, রোজ খাবারে তোমাকে চাই। লং তরাই, লং তরাই, লং তরাই। শোনো শোনো ভোজন রসিক, শোনো মন দিয়া, ঝাঁঝের স্বাদে রান্না করো লং তরাই দিয়া। ইলিশ সর্ষে পোস্ত বাটা যেমন ইচ্ছে নাও, মালাই চিংড়ি মাংস কষা চেটে পুটে খাও। আহা চেটে পুটে খাও, আহা চেটে পুটে খাও। লং তরাই কাচ্চি ঘানির সর্ষে তেলে টেস্ট, যে খাবে সেই বলবে লং তরাই বেস্ট। লং তরাই সর্ষের তেল, ঝাঁঝে স্বাদে তোমাকে চাই। আহা লং তরাই বেস্ট, আহা লং তরাই বেস্ট।